تمام مشکلی مردم فقط یک راه حل دارد چندین سال ها قبل شاعر این همه مشکلات های ما و شما را در همه شعرش قصه کرده بود بیاین زیر اینم یک مصرش ما برای شما حرف که تمام مشکلی مردم فقط یک راه حل دارد چگونه چی چه چی خیل راه حل چی است агар ки мо солҳои охир назар бикунем ҷомеаи мо воқеан хоб камбизоатӣ зиёд аст не гурӯҳҳо қати тақсим шудагианд гурӯҳи сарояндаҳо гурӯҳи рӯзноманигоро гурӯҳи блогерҳо гурӯҳи дигар хайрхоҳое ки ҳастанд ба ҳар роҳу восита кӯмак мекунанд бисёр хуб ман зидди ин нестам ман зидди ин нестам ва ҳатто дар қуръонам худованд зикр мекуна ки ҳашт гурӯҳе ҳаст и ниёз ба кӯмак дорад бо аҳли илм аҳли дониш аҳли дин хубтар медонеди масоилҳоро то ҷое ки хондем фаҳмидем ҳамиашшбрдаяҷой иштибоҳ кардем иншолло ки мебахшем ва яке аз онҳо нафарҳое ҳастанд ки фисабилиллоҳ дар роҳи худо меборанд даъват мекунанд аз ғаму дарди мардум ҳарф мезананд як нафар ниёз ба пул дорад як нафар ниёз ба хона дорад як нафар ниёз ба як мушкилоти дигар дорад дар тоҷикистон ҳаст ва ҳастанд гурӯҳе ки ҳамоноро кӯмак мекунанд аммо то ҳами рӯз мо тавонистем сафи роҳи сари роҳи инамин мушкилотҳоро бигирем албатта ки не чунки модаре ки мушкилотҳоро мезоя дар боло ҳолиам истод шуда болои сари мо шумо контрол мекунад ки ҳаст ту масъулияти имрӯзу фардои мардума ки ба уҳда гирифт ки ки савганди садоқат ёд кард ки қасам хурд ки ман обурӯи мардума дар арсаи байналмилалӣ баланд мекуна ки ана ҳамуе ки мусибатҳоро таваллуд мекунад рӯзторӯз ана ҳамуе ки болои зулм мекуна болои мардум ситам мекна ғасби моликият мекна ҳазорҳо миллионҳоро муҳоҷир мекуна на мактаб аст на мадрасааст на масҷидат на инбараст на вазорати дурустаст на якҷои коритозаоикорадко зано корекнаҳамаи амира модаруш инамин ҳукумати имрӯзаи моаст ки ғаму дарда мезояд мо ҳазорҳо миллоно ҷаъ кардемҳазоро тоикора асадоибеоншораонкардалудд не чун модари мусибат да боло ки ҳаст ӯ ғама дубора таваллуд кардан мегирад рӯз то рӯз ғама зиёд кардан мегирад мебиё кор то ҷое мерасад ки бо кор ҷавонад чун мисли барад аз замин меафтонанӯш мезананӯш дашномӯш мекунам ба номусш ба иффатш ба тамоми нозукиҳои мардум дашном мекунан барои чи барои ки онааша болода нишастагианд мо нигоҳ карда шиштем мо ана ҳаму тамоми мушкилоти мардума ки роҳи ҳал дора дунболи ӯ нарафтем кӯшиш кардем кӯмак кунен кӯшиш карден дасти касеро бигирен бо маблағ аст бо шер аст бо суруд аст бо як дуа аст бо ҳар чи мехостен кӯшиш кардем аммо диден ки ҳалли роҳуш набудаст انمی است که شاعر میگه تمام این مشکلی مردم فقط یک راهی حل دارد که این کاخ ستمگر را برنداشت از زیبون است اسارت رنج و هرمان است خیام از بحر آزادی سعادت من بود هر قوم که آزاد است یعنی که ببینید در هر مصرش برای ما و چی میگه کاخ ستمگر کی از کاخ ستمگر در وطن ما و شما کیزل کی ظلم میکنن؟ هموه که امروز بلای سری ما و شما رهبری میکنن вазоратҳоу идораҳоу сохторҳо ташкилотҳое ки ба ном сохта шуданд якеш кумитаи амният ба хотири амнияти мардум якеш вазорати корҳои дохилӣ ба хотири ором кардани минтақа яке вазорати маориф ба хотири илму дониш яке прокуратураи генерали додситони кул ба хотири як масоили дигар вазорати адлия кумитаи зиндонҳо ҳамаи амин ба хотири чизе гӯё сохта шуд аммо ҳаму кохе ки сохта шуд дуруғ будҳамаш همش دروغ و مکر و هیله و بود چیز دیگر نبود اصالت رنج و هرمان است قیام از بحری آزادی است ما آزادی را در چی میبینیم هرمان چی است محروم بودن از چیزی ما و شما را کی محروم کرد میگه که زندگی سوالی نان و آب و خانه نیست کشته ما را دیدنی نادیدنی دیدار ها فقط در برابر وقتی زندگی را میبینین شما فکر نکنه که خوردن از پوشیدن است تصور کنید یک جوان تاجیک میبیو در روسیا در یک وگان سرد خوب میکنه اما معاش 70 80 هزار معاش داره همه از زندگی انا همه که کشته ما را دیدنی نادیدنی دیدار هاش چی معنی داره یک چیزی که باید ما در زندگی ما ببینیم هر انسان او را ارزو میکنه. هر جوانی تاجیک میخواد صبح ساعت 5 بلند شوه دست فرزندش بگیره بره مدرسه بره و مسجد نماز بامداد چه بخونه بیاره و را بره مکتب از مکتب بیارش میخواد در نزدش باشه هر جوانی را میخواد هر زنی تاجیک میخواد شوهرش هم روزا در برش باشه هر مادری تاجیک نمیخواد جسدی به جانش از روسیه میخواد زنده باشه در برش یعنی چیزای دیدنی هست اما ما مردگیم در حسرت و همو چیزایی که باید ببینیم ندیدستیم کشته ما را دیدنی ندیدنی دیدار ها انا همون چیزایی که باید ما ببینیمش یک زندگی معمولی هر انسان باید داشته باشه در زندگیش ما را ندیده ما فکر کردیم همه از زندگی ما را محروم از چی کردن انا همه کاخ سیت هم بالا گفتم انا همو دیدنی ها را از ما دور کردگی هم همه از که یک جوانت мебӯянд ба номусош мерасанд як ҷавона мебиранд намедона кушташ мекунанд ба ҳар роҳу восита аз байн мебаранд касе дар и бора ҳарф намезанад метонед экрани мара равшан кунем агар ки касое мегӯя ки и ҷавон шояд тоҷик набошад муҳим ма боло гуфтум инсоният аст ам қабл аз рӯе ки бо корча инаи ҷавона бизананд инаи духтараки хоҳараки дусряки мо шумора ба номусош расиданд зиёда аз як сол мешавад парвандаи ҳамин нафар тӯл мекашад билохира кор то ҷое расид ки падаруш дигар ба дод омад е гуфт мардуми тоҷикистон ей ҳукумати худкомаи раҳмонов дастгоҳи президент додситони куҳн вазорату идораҳо сохторҳое ки қарор доренд ма дига хаста шудум تو این روز دبری من یک کسا ندیدم رسمان میبره رسانوی میکنم از سفارت تاجکستان از وزارت خارجی میروه یک از دبر رو سیلفیک میکنن ما پرونده ای را میبینیم چی ابلهی در یک سال شما نفهمیده بودین؟ در یک سال درد دل همی خوهر شما نشینویده بودین؟ نفهمیدن که خوهره که پنس هاله ما و شما به بنامو нафар пайдо шудааст дар додгоҳ аз ҳаму нафаре ки таҷовуз кардааст аз ҳаму дифоъ бикунад аммо як ҳукумат бо доштани судуш вазораташ кумиташ идораш сохторҳош як нафар пайдо нашид то имрӯз ки аз и мазлуми бечора дифоъ бикуна аз модар дифоъ бикуна бечора нависас ки и ҳукумат аз сабаби гарон кардани чиптаи ҳавопаймоҳо ман наметавонам ҳамсарма қати кӯдакҳои дигам биёрам ки дар суди ҳами духтарам иштирок бикунау асли қазияра бибардора баланд бкуна намерасам мо фуромӯш кардем агар ки ирамҳолиам шумо намедонен чашм мепӯшен энаи шуда буд қабл аз ӯ инаи нафара ки бегуноҳи панҷмоҳа бд кӯшта шуда буд ягон мақомоти мо ҷавоб надода баробарӯш даҳҳо бор сафарҳои корӣ кардем рафтем омаден даҳҳо бор омаден пӯшидаву расмиу ғайрирасмитон омаден иштирок кардем кадомбуд аз и қазия ҳарф заден ягон тат عیب هم باشه می رسم یک بار دیگه هم تماشا بکنین قبل از اوی که او را به کرچه میزنند این ایش درد نکتر بود یک ملت های زاروش را کشیده کدامی تو ساختار های قدرتی ارزدین امروز پگاناتون در سرای کیفتاتون شر نمیکنه خانه های مردم میرین فرزنداتون را بگن از, از آزادی حرف نزنند زنکاشون را بگیرند شما رودبه فروش شما کماندان های فروخته شده از چرا دیفانه کردین خب میتونین اکسا بگیرین چرا دیفانه کردین аммо шумо дар кадом кор масруф ҳастен аксабума дар баробари ба номуси миллат расидан дар боло дар баробари мардума куштанд ҷавонора куштанд инаиҳо барои инаи нафар модел аст модели бисёр хуб орденш метя зармрисор аст намедонам сомони аст сосони аст барош мебара якчамета бисёр хуб хизмат кардид зкшмисли саги ачаркабарои кадом хизматошон генерал аст рафт марза дифо кард имрӯз соати дачипан боз дар марзи қирғизистону тоҷикистон боз мушкилот аст оё и барои ҳаму хизмате ки рафт марза дуруст кард барои ҳаму рутба гирифт барои ҳаму ифтихорнома гирифт барои ҳаму баро нишон доден ки ришони шараф аст номус ат бешарафа барочизедодекбисркори پراکراتور پراکرار شهر کلوب پدری دو از کلوب است آیا همین همی پراکرار برای که رفت از قضای همو گفت که ما کار میکنم قضای همو را دید همو را کمک کرد برای همو وکیل گیری برای همو مبلغ داد برای همو دستگیری کرد برای همو رود باش دادین نه برای که بهترین جوان های منطقه کلوب یا بردن زندان کردن یا بردن کشتند از زندان ها برای انه هوای شما یا رود بدادین ира барои чи додани ёфтобино занина барои чи чӣ кор кард дар парлумони кишвар шишт ҳамроҳи як қатор мусафедои дигару як қатор муттаҳамои дигар шишт барномарезӣ кард қазияии кушташудаҳора қазияи зиндониҳора қазияи дар роҳ кушташудаҳора мушкилотҳои марзира мушкилотҳои мактабу мадорисҳора гирифт барои ҳаму хотир рутбаш доден не барои чоплусиш барои русиёиш انا عند آقای نمیدونم تلستای پوشکین لیلیناست هر چیزی که ناموش میگین ای را برای چی دادین خب که واش خیر دیگه بیاین از همی جان داره حرف زنین ای را برای چی دادین برای علمش علم کنه داره برای دانشش معمولی است که دانش نداره برای حرف خوب میزنه طبیعی است که اصلا حرف زده نمیتونه ما دیدیم اینترو باشه برای چی وظیفه رو که با مبلغ گرفته است برای چی ده باید که اردنیش بتین اردن شراف. برای چی барое ки як вазората овар ба як макони тиҷорат ба як макони фарсуда ба як ҷойи маблағкоркунӣ расонд аз ҳисоби ӯ вазоратҳое ки бояд таълиму тарбият мардуму ҷавонмардора тайёр бикуна аз унҷои пул кор мекунад барои ҷебои шумо барои ӯ шумо доденаш раиси суди олӣ барои чӣ барое ки нафароро бурдан ба сол зиндон карда не барои ҳамун این ای دیگری شبیه نه در بازار ها گوشت مون نه در مغازه ها دیگر ماهی مون هیچ نما ما را خوردیم رحمان در یک قرارش می مردای از این جوسا کسایی که شما شکماتون دم کردگی باید که یا که ورزش بکنه یا که از وظیفه بروین تام سخنای خطا قدر به ما شما را کمتر احترام داشته باشین خودتون برو ماده گفتین ما گجا سر ما دوام میکنین خودتون گفتین که همین از این جوسا را یا که ما دفن کنیم از وظیفه ها یا کی نمیدارن ورزش بکنن خراب شما چی هول است нафари низоми ҳамихел мешавад як бор бузанед дар ҳамин г дар ҳамин шабакаи интернети генералҳои арикоякборбзанд ягонҳамра намебинед бо ҳамин қадар дам кадаги бошад ягон тӯш нафари низомӣ ҳастандув чун варзишгар ҳастанд во дифо кардаме беора аз ам душанбе тоам воруха шоядсе судкаияд нами вазири адлия анаиша барои чи доден зиндонҳои тоҷикистон зери вазорати адлия аст барое ки садҳо нафара кӯштанд ҳазорҳо тифл ятим монд садҳо зан бешавҳар монд садҳотан модар бефарзанд монд барои она ҳаму омадан ё чикор кардан барояшон рутба доданд барои он ҳаму қакор пас о муҳимтарш домодӯш барои чӣ барое ки ширкати ҳоҷиумара дзид моли хадшгас миллионҳо доллара барое ки тамоми қисри ҷомеара монополия кад гирифт мактаб мери барои ам як коғазе ки кӯдак мебара мерава з ширкати фароз мегира мадрасаҳо масчидҳо газиту рӯзномаҳо либосҳо роҳкиро ҳама чи раб дора ба ширкати фароз برای همه آوردنش دادین تاجیکستان یک کشور مونوپولی کرد تمام اکثریت تجارتش در دست همین برای همین رود باگر گرفت است خیلی عجیب خیلی خوب این ایش این ایش خوشرو ببینی نازنین شنا این ایش دومادی رحمانوف است хоб метонедки аксора бигирим диден мушкилотҳо дар куҷо будаст дӯстони азиз пас агар ки дар ҳукумате ки роҳбари кишвар барои ҷинояткорон рутба медиҳа барои ҷинояткорон орден метиҳя барои иояткорон яне ҷинояткоронро дастгирӣ мекуна пас ҷинояткори беш нест худаш пас набояд ما اجازه تیم که جنویت کاران بلای کشور راهبری بکنن نباید ما اجازه نه میکیم اجازه دادیم انا همو اجازه های ما و شما بود که امروز جوانی تاجیک در خارج کشور با کارت کشته میکنن کسی کشت صدا بلند نمیکنن شاید کسی بگه که همو جوان توجیک نیست برای انا مثال هم مثال دیگه براتون آوردم که ایاش کی بدن کدامی همو قضیه دستگیری کردن کدام شد یگام تشه؟ баронаму ман ба тамоми ҳамватано хоҳиш мекунам ки тамоми мушкилоти мардума биёем ҳалли роҳ шамо пайдо бикунем биёем нафаре ки мушкилота мезояд таваллуд мекуна калон мекуна болои ӯ баҳс кунем болои ӯ барномарезӣ кунем дигар роҳ нест дигар роҳ нест касое ки дар хориҷ аш кишвар зиндагӣ мекунем фарқ надора ҳар касе ки набошем дар қатраи хунҳои шаҳидову кушташудаҳоу мазлумову бечораҳо интизори ҷавоб бошем مطمئن باشین رختون فکر بکنین بیارین نام جوانه که امروز کشتن شد بیارین در های چشماتون اکساشون ها رو بگیرین نوار را بگیرین در تلویزور های کلانی پس. یک بدوتون تون که پلاستیکی از بسیار زیبا هستی با قیمتی هزار و یکی هزار یورو خریدگی هستین همین نوار رو در همو بمانین همراه فامیلاتون فرزندتون ساعت هاش تماشا بکنین بگیرین قیاس بکنین با کسایی که سنگ بزنین کسایی که мора қабул надорем хутон бишиненд фикр букунед ки дар куҷо чӣ кор кардестен ба куҷо рафтестен баъд мефаҳмем мушкилот дар куҷо будаа